Hallelujah. Isokwenye-11 uphinde unyuke. Qaphela. Hallelujah. Ubona ntoni? Yeah. Oh, God. Angathi ndingatsho kulukhulu. Ndiqale ngombuzo ndithi ubona ntoni? Yeah. Okanye ukhangela ntoni? Ngoba ithi incwadi yeBhayibhile. Bheka bheka. Yeah. Nanki ilizwe olibonayo. Yeah. Ndiyakulinikeza wena. Yeah. Andikhathali ubona imillionaire. Yes. Uthi mna ndiyimillionaire. Yeah. Uthi mna ndisisityebi. Kodwa ilizwe olibonayo. Hallelujah. Ilizwe lijongileyo. Jesus. Ndiyakulinikeza. Hallelujah. Standard date. Amen. Akuthandabuzi. Kodwa what you say. Hallelujah. That Yes, Lord. Oh, God. Kunomhlabelelo othi bhekana ezulwini. Yeah. Bhekana ezulwini. Uphinde kube nomhlabelelo othi ababheka kuye abasoze badanise. Yeah. Ubheke phi? Okanye ubheke ntoni? Jesus. Athi uhlongwe khethu ubheke phi? Ubheke phi? Ilanga lingekatshoni. Haleluya. Amen. Ilizwe libonayo ndiyakulinikeza wena. Yeah. Emveni kwabahlukene nolontu. Yeah. Nabazalwane bakhona lonke. Yeah. Sihamba nawe. Hallelujah. Bangathi bahleka nathi. Amen. Bakhona lonke. Yeah. Naye basalana nathi. Hallelujah. Bakhona lonke. Jesus. Banamathele kuthi. Yes. Banikeza zonke izinto. Hallelujah. Sabanikeza nemfihlelo zethu. Yeah. Akubahlukene nolothe. Yeah. Kuyohlukwana nolothe. Yes, Lord. Kuyohlukwana. Yes. Ngoba niyazalana nolothe. Yeah. Kodwa namhlanje thatha isigqibo Yeah. sabana Lothe. Hallelujah. Ewe Thixo bekhazeni. Yeah, yeah, Ewe Lothe. yeah. Ngaphakathi kusenhliziyweni yam. Hayi, hayi, hayi. Yes, yes. Kodwa ndiyakushiya namhlanje. Yes. Ngoba ndifuna izethembiso zakho. Yeah. Ndifuna iintsikelelo zakho. Yes, Lord. Kuba namhlanje wathi ndiyayifuna yam intsikelelo. Hallelujah. Awenze nje kanje. Yeah. Uthi ndilanda intsikelelo yam. Ndilanda intsikelelo yam. Yeah. Wenze nje kanje. Uthi ndiyayilanda intsikelelo yam. Yolanda, ntsikelelo yakho. Hlukana nolothe. Yeah. Ngoba Lothe. Ngoba phezulu intsikelelo yakho. Yeah. Lothe. Ngoba phezulu amaphupho akho. Hallelujah. Lothe. Yeah. Phezulu impumelelo. Yes, Jesus. Yeah. Yes, Lord. Yes. Oh, Jesus. Zikhona izinto okuthi xa ubhekile ebomini bakho ubona into okokubana ndarhalela ukohlukana nale into, kodwa kuvumi ngoba le nto ibethelelekile kuwo. Ewe, ndiyayibona into ebiyandilimaza. Ewe, ndiyambona lo Lothe uyandibambezela, kodwa ndiyazi uba mandenze njani. Amela namhlanje izisa umyalezo hlukana. Yes, Lord. Yes. Hallelujah. Yes, Lord. Ulothe kwenzakalisile nawe uyayibona le nto. Ulothe yile nto ungafuni ukohlukana nayo. Uyeke ukungakwazi, awufuni ukohlukana nayo, kodwa yazi into yokubana awunolasti. Mamela mntanasekhaya, ayiwanda mntanasekhaya, bangaphi nabantu abathe bayakuthanda bekugugisa, bekuthathela izinto zakho, Jesus. bekuthathela impumelelo yakho, Jesus. ngoba kunzima ukuphumelela xa udlaliwe, wavumela odlalani badlala impilo yakho, noba bengathi bakho ubuhlobo nawe, noba bengathi bayazalana nawe. Mamela ndikunike zifact. Ubugijime nayo Lote. Uyamazi Lote endithetha ngaye? Ngulo athe ebusuku akusendela good night. Che. Lord. Emini ekuseni good morning. And Lote akasoze akubize ngenye into. Ukubiza ngento ezinencasa kuphela. Uba kathanga honey good night. Lord Uzothi my was sweetheart good night. Ulote! Uyakwenzakalisa. Ulote! Uyayibambezela impilo yakho. Yes. Amen. Hallelujah. Umdala kangaka. Ithetha uba awusayiboni into yokubana ububufa kulo mntu. Ngoba kaloku into enencasa. Uyitye uyitye uphathwe yinyongo, then inyongo ingoza impilo yakho ikubulala. Ekubiza ngento ezinencasa oko. Nangoku kungambali ubana okanye sozibekho ubikhona iyafika ubathi my potato Che. athi zambane la. Hey. Hayi, kungambalwa ubathi carrot yam. Che. Kaloku icarrot inezakhamzimba. Hallelujah. Athi broccoli yam. Hey. Ngoba zonke izinto zinezakhamzimba. Athi sothi my sweetheart, nawe thathwe yiloo nto. Athi honey, nawe thathwe yiloo nto. Uyinyongo. Uyabulala. Uyakuthuka. Uyabulala. Lakho namhlanje ukuthi Lote nawe siyazalana. Hallelujah. Yeah. Hallelujah. Usuke kuLote kusentulo. Yes. Yini mfowethu?